Pathienin vawituk hun ṭha le hun lawm pek leiin a hmasan Pathien kuoma lawmthu um sien la. Amen. Pathien thu chu ti mi ti. Thuvar bung 1 chang 1. Israel lal David naupa Solomon thuvarhai chu. Pathienin ei Bible chang kum te renga chun ama insawm pek raw se. Amen. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, hmangaitu le mi siemtu Lalpa, nangin vawituk zingkar ṭha Lalpa, i mi hmu tir nawk leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Amen. Lalpa, vawizan hung kan zan hmun changa Lalpa, iengkhawm buoina satna um Lalpa, nangin mi zakpui nawk leiin i kuoma lawmthu kan hril bawk che. Amen. Lalpa, vawituk a kan Lalpa, Pathien Lalpa, inkhawm fe ding a kan lai sin a Lalpa, kan inkhawm sunga Lalpa, iengkhawm buoina satna um Lalpa, nangin mi veng la, nangin tu ni kan ta bawk che. Amen. Vawituk a kan Lalpa, kan inhmang na kan tin la, nangin mi veng la, nangin tu ni kan ta bawk che. Amen. Vawituk Lalpa, zingkar i malsawmna Lalpa, buai kan ei fak dawn sin a khawm, i malsawm chang sin a khawm Lalpa, kan fak kan dawn a khawm nangin taksa le thlarau a Lalpa mi khawpui kan ta bawk che. Amen. Vawituk kan inhmang na kan tin la, nangin mi veng la, mi pui dingin lungngai po chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan che. Amen. Pa, vana mi, i hming inza um raw se, i ram hung tlung raw se, i dit dawng vana mi an thaw angin, hnuoia mi thaw raw hai se, nitina kan fak khawp ei mi pe la, kan chunga thil suoltuhai kan ngaidam angin, nang kuoma kan thil suoltuhai ngaidam la, suol dinga thlemna mi suol lut naw la, mi suolhai laka mi sandam lem rawh. Ramhai, thilthawtheinahai, ropuinahai, chatuon hai ta ni sia. Amen. Tiem ta lo ha su dai. Tiem tak ni. Kan insuk ta lo e, Lalpa.